Merthyr. Bore da. O Edwin. Pawb yn iawn? Ydych chi'n gallu clywed fi? Can everyone hear me? Right, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod. Thank you all very, very much for battling against the elements this morning to come in here. Three amazing guest speakers talking about the relevance of the monarchy to us in Wales today. What would a Welsh Republic look like? How would it work? I'm hoping that our speakers this morning can shine light on some of those questions. We've got the Aelod Cynulliad, the Assembly Member Bethan Jenkins, formerly of Cymru Goch, Tim Richards, and now he's in Merthyr Goch with us today. But firstly, from Cymdeithas Iaith, the chairperson, Bethan Williams. Diolch. Diolch yn fawr am y cyfle i ddod yn hyn, a diolch i bawb sydd wedi trefnu digwyddiad yma heddi. Mae fe'n holl bwysig bod heddi wedi cael ei drefnu. O'n i'n trafod gyda rhywun bod y gwrthdystiad yma'n digwydd, a o'n nhw'n gweud wrtha i, o wel, na, mae fe well bod y peth yma ddim yn digwydd, achos chi jyst yn mynd i dynnu mwy o sylw at y digwyddiadau, at yr ymweliad. A o'n i'n meddwl, oce, falle bod rhywfaint o wirionedd yn hwnna. Ond beth petai mudiadau fel y Gymdeithas heb ymgyrchu dros bethau, rhaid gofyn byddwn ni'n tynnu sylw at y pethau gwael. Enghraifft, beth petai ni eriod wedi ymgyrchu dros sianel dyledu Cymraeg, rhaid gofyn byddwn ni'n tynnu sylw at y ffaith bod y Gymraeg yn cael ei ddiystyru gan y cyfryngau. Beth petai ni heb ymgyrchu dros cael Gymraeg mewn siopau, rhaid tynnu sylw at y cwmnïau gwael. Beth petai glwyr heb fynd ar streic, rhaid gofyn byddwn nhw'n rhoi mwy o sylw i'r eidyddion yn Llundain. Ble bydden ni mewn gwirionedd? Felly mae'n bwysig iawn bod chi yma heddi. I ni gyd yn gwybod pan mi ni yma heddi, ond yn fwy na hynny, mae pawb di hwnnw yn hyn yn gwybod pan i ni yma heddi. Does dim angen tynnu sylw at hynny, achos i ni gyd yn gwybod. A petai ni ddim yma heddi, bydd yna gyfle i unrhyw un i ddweud, wel na, felly bod pobl ddim yn hapus am yr ymweliad, ond dyn nhw ddim yn poeni digon i wneud rhywbeth amdano fe. Ond edrychwch, i ni yma heddi. If we weren't here today, it would be very easy for anybody to say that, okay, the people of Merthyr aren't maybe happy with the visit that's happening today, but they don't care enough to do anything about it. But dyma ni, here we are, i ni yn becso digon, ac i ni yma. Na, dim pause for effect yna. I ni yn mynd mewn i gyfnod o Brydeintod. Dim ond y dechrau i'w ymweliad heddi. Mae'r Olympics i ddod hefyd, mae arna i ofan, a bydd y trefnwyr a'r awdurdodau yn gweud wrthyn ni faint o fydd i ni mynd i gael mas o'r digwyddiadau yma. Gymaint o wahaniaeth positif mae fe mynd i wneud i'n cymunedau ni. Ond gai weid wrthych chi, dyw Merthyr mwy na unrhyw gymuned arall yng Nghymru yn mynd i weld y tamed lleia o wahaniaeth. Dyw e ddim yn mynd i wneud gwahaniaeth. A bydd y cyfryngau yn adrodd ac yn gweud gymaint o ffydd mae'r digwyddiadau yma yn ei gael. Ond fydden nhw ddim yn gwneud gwahaniaeth y Merthyr yn fwy na unrhyw le arall. Bydd y cyfryngau hefyd yn rhoi lot o sylw i'r digwyddiadau yma, ond bydden nhw ddim yn rhoi lot o sylw i beth sy'n digwydd fan hyn heddi. Byddwn ni ddim yn cael sylw amdano fe, achos i ni ddim fod ma heddi. I ni ddim fod gofyn cwestiynau, i ni ddim fod i herio'r drefen, i ni fod i dderbyn e, a i ni fod bihafio, i ni fod wneud beth i ni fod i wneud, ond i ni ddim yn fod yn wneud na, mae dod ma heddi wedi dangos na heddi. Nes i glywed yn ddiweddar bod Cymru Rydd yn bodoli. Mae'n bodoli yn ein hymdrechion ni, yn y ffaith bod ni'n gwrthod plygu y drefen, ond y bod ni'n sefyll yn ei erbyn e, yn
and just or do we want it to go further? Felly, fe mynd i ofyn i chi wneud rhywbeth i fi nawr. Os wneud pob un tynnu ffôns mas yn gloi, fe mynd i ofyn i chi hala neges at 5 person sydd ddim yma. So please, tynnwch mas eich ffôns. I'm going to ask you all to take out your phones and send a message to 5 people who aren't here. Mae angen i ni hario pobl i ddod gyda ni ar y frwydr, achos ydyn ni ddim creu Cymru rydd yn hunan. Mae hynny'n mynd i edrych yn ymnadol, achos mae'n mynd i edrych fel bod chi gyd yn textio ffrindiau, ti'n fawr fi'n siarad, ond yna. Os wnewch chi gyd ysgrifennu neges, rhywbeth ar hyd llunellau